Пӗр-пӗрин тӗслӗхӗпе паллашас, тӗрлӗ ҫӗршыври шкулсем мӗнле ӗҫленине пӗлес тӗллевпе учительсем вӑхӑтлӑха ӗҫ вырӑнӗпе улшӑнаҫҫӗ. Чӑваш Ене Таиланд учителӗсем килсе ҫитнӗ. Вӗсем Шупашкарти шкулсенче акӑлчан чӗлхине мӗнлерех вӗрентнипе паллашаҫҫӗ. Таиландпа Чӑваш Ен пӗр-пӗринчен самай уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Анчах вӗрентекенсене ку хӑратмасть. Пачах тепӗр майлӑ, тата та ытларах интереслентерет ҫеҫ. Таиландри тӗрлӗ провинцирен сакӑр вӗрентекен килнӗ. Уйрӑмах вӗсемшӗн пирӗн ҫанталӑк ҫӗнӗлӗх пулнӑ. Чӑваш ачисем вӗренӳ вӑхӑтне парта хушшинче ҫеҫ мар, пултарулӑха аталантаракан кружоксенче ирттерни килӗшнӗ. Вӗсем патӗнче кун пек мар. Ачасем килти ӗҫе хатӗрлеме самай вӑхӑт уйӑраҫҫӗ. Кун пирки Таиландран килнӗ ачасем те каласа параҫҫӗ. Вӗсем кунта ҫак программӑпах ҫурла уйӑхӗнчех килнӗ. Чӑваш Енре ҫулталӑк пурӑнӗҫ. Вӗсем пирӗнпе акӑлчанла калаҫаҫҫӗ, тӗрлӗ историсем каласа параҫҫӗ, хӑйӗн ҫӗршывӗпе паллаштараҫҫӗ. Эпир вӗсене вырӑс культурипе, чӑваш культурипе паллаштаратпӑр, тӗрлӗ интереслӗ вырӑнсене кӑтартатпӑр. Ҫак ачасем пире хӑнана та чӗнеҫҫӗ, хӑйӗн имейл адресне панӑ. Эпир вӗсемпе контактра. Ачасем вырӑсла тата чӑвашла калаҫма вӗренеҫҫӗ. 41 шкулти вӗрентекенсем каласа панӑ тӑрӑх, ҫулталӑкра чылайӑшӗ ирӗклӗ калаҫма хӑнӑхать. Тӑван ҫӗрӗсене таврӑнсан та час-часах пӗр йӑнӑшсӑр ҫыру ҫыраҫҫӗ. Ҫулталӑк хушшинче туслашса ҫитнӗрен вӗсем Раҫҫейри юлташӗсемпе малалла та ҫыхӑну тытаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Екатерина Куприна, Игорь Зверев.